Ndikupatsani moni nonse mu dzina la Ambuye wathu Yesu Khristu. It is a special pleasure to be here with you. Ndi chinthu chamtengo wapatali kukhala nanu limodzi pa tsiku la lero. This is the Lord's Day, Lero ndi tsiku loyamba, tsiku la Ambuye. the first day of the week. Tsiku loyamba la Sabata. It is the day that Jesus rose from the dead. Ndi tsiku limene Yesu Khristu anauka kwa akufa. It is the day that the church began. Komanso ndi tsiku limene mpingo unayamba. And it is the day that the church gathers together Komanso ndi tsiku limenenso mpingo umene ukumana kupembedza Mulungu. in various places throughout the world. Ndi tsiku limene mpingo wa Khristu dziko lonse lapansi umakumana ndithu. Those who respect the pattern of God, Makamaka kwa iwo amene amafuna kupereka ulemu kwa chilamulo cha Mulungu. they gather together on the first day of the week. Amakumana tsiku loyamba la Sabata ndi kupembedza. Today I want to talk to you about an Old Testament story. Lero ndifuna ndikuphunzitseni kuchokera ku buku la Chipangano chakale. It is a true event. Iyi ndi nkhani yoti inachitikadi ndithu siyopekaso ayi. It happened. Ndi zochitika ndithu sizammaganizo chabe. And in Romans chapter 15 and verse 4, Pa buku la Roma chapter 15 pa verse yake ya 4, we read that the things that were written of old time were written for our learning, timaona kuti amanena kuti zimene zinalembedwa kale zinalembedwa kuti ife tiphunzirapo, that we through patience and comfort of the scriptures might have hope. kuti tikaona zimenezozo tizitokhala ndi chiyembekezo. We're going to be talking about Genesis chapter 22. Lero tifuna tiphunzire makamaka kuchokera buku la Genesis chapter 22. It is one of the most painful scenes in all of scripture. Iyi ndi nkhaniso imodzi imenenso yokhumudwitsa komanso yomvetsa chisoni mu Chipangano kapena mu Baibulo lathu. And yet in this story, Komabe pa nkhani imene yomvetsa chisoni we find grace. timapezaponso chifundo. We find the love of God. Timaonaponso chikondi cha Mulungu. We see a shadow of the salvation that is to come. Komanso amationetsa ngati chithunzithunzi cha chipulumutso chimene chinali mkudza. Abraham had waited 25 years to have a son. Abrahamu anali munthu amene anadikirira ndi mkazi wake zaka 25 kuti akhale ndi mwana wamuna. His son was finally born to him when he was 100 years old. Ndipo mwana wake uja anadzabadwa Abrahamu uja ali ndi zaka 100. And now some more years had passed. Ndipo tikuona kuti padutsa ndithu nthawi. And God came to Abraham Ndipo Mulungu anabwera kwa Abrahamu tsopano. and he said, "Take your son, Ndananena ku anamuwuza Mulungu muza Abrahamu, tatengano mwana wako uja your only son whom you love." ameneyo mwana wako yekhayo amene somankonda. This, by the way, is the first time that the word love occurs in Scripture. Komanso chinthu ina chodabwitsa nchakuti pa nkhani imeneyi ndi malo oyamba m'Baibulo mmene tikupezamo mawu oti chikondi akutchulidwa koyamba m'Baibulo. And God says, "Take this son, this only son, Ndipo Mulungu akumuwuza Abrahamu kuti utenge mwana wako yekhayi and take him to the land of Moriah, ndanamuwuza kuti amutenge apite ku malo ena a Moriya. and there offer him as a sacrifice to me." Nde Mulungu anamuwuza kuti akamutenga mwana wake akapita umene akamupereke ngati nsembe mwana wake yekha uja. We are shocked when we read this, Nthawi zino kamawerenga nkhani imene wakhala udabwitsika kuti kodi ziwuraniso apa. but we need to remember that God knew he was not going to truly allow this Koma sacrifice. tikudziwa ndithu komanso tisayiwale kuti Mulungu amadziwa ndithu kuti ngakhale wamuwuza izi sikuti akamulola kuti Abrahamu akapereke nsembe mwana wake ayi. But one of the questions that is in our mind Koma nthawi zina timakhala ndi funso m'maganizo athu. is, how could Abraham consider actually doing this? Umadzifunsa kuti koma Abrahamu atawuzidwa zimenezi analimba mtima nchani kuti mpaka nakapereke mwana wake yekhayi. In Hebrews chapter 11, Tikawerenga buku la Hebrew chapter 11 verses 16 through 19, makamaka kuyambira pa verse yake ya 16 komanso verse yake ya 19 buku la Hebrew 11 it says, "By faith Abraham, timapeza kuti mwachikhulupiriro Abrahamu when he was tried, offered up Isaac. atamuwuza kuti akapereke mwana wake Isaki, And he that had received the promises offered up his only begotten son, ndipo anali walandira malonjezo opereka mwana wake yekhayo. of whom it was said, Mwa iyeyo zimene zinanenedwa kuti that in Isaac shall thy seed be called." akunena kuti mwa Isaki mudzachokera mtundu wake wonse wa Abrahamu, accounting that God was able to raise him up even from the dead. kuliwerengera kunena kuti Mulungu anali kuthekera ulo kumudzutsa ngakhale kuchokera kuifa nakhale waperekedwadi. From whence he also received him in a figure. Ndiponso akunenera pa zimenezo analandiridwabe ndithu koma mongo zibayitsa.
Abraham knew that God could raise Isaac from the dead. Abrahamu amadziwa ndithu kuti mulungu akhoza kumudzutsa Isaki kuifa. Not only did he believe in the power of God to do this, Sikuti panali kungokhulupirira chabe kuti mulungu ali mphamvu ayi. but Genesis chapter 22 makes it plain Koma tikawerenga buku la Genesis chapter 22 amanena momveka bwino kuti that Abraham believed God would raise Isaac from the dead. akuti Abrahamu amakhulupirira ndithu kuti ngakhale nditatenda kampereka koma mulungu ali mphamvu yomudzutsa kuifa. And so he was faithful in his obedience to God. Kutanthauza kuti Abrahamu analovera ndithu pakumvera mulungu. In Genesis 22 and verse 5, Tikawerenga buku la Genesis chapter 22 verse yake ya 5, as they neared Mount Moriah, pamene Abrahamu ndi mwana wake akuyandikira ku phiri kujako kwa Moriya, Abraham turned to the servants that had come with him, Abrahamu akuti anatembenuka kuwauza antchito amene anabwera nawo aja. and he said, "You remain here, Anawuza antchito aja kuti inu khalani pano, ife tifuna tipitire pang'ono ulendo wathu. and I and the lad will go yonder and worship, Nanenera kuti ine ndi mwana wanga tinyamuka kupita patsogolo apa kuti tikapembedze mulungu. and we will come again to you." Nananena kuti tibwereranso kwa inu tidzakupezani pano. Even though he was going to sacrifice Isaac, Ngakhale Abrahamu amadziwa ndithu akanapereka Isaki mwana wake ngati nsembe, he believed that Isaac was going to return with him. koma amakhulupirirabe kuti ngakhale ndikapereke nsembe koma ndikabwerera naye ndithu apa basi. We don't know how old Isaac was at this time. Pa nthawi iyi sitidziwa kuti kodi Isaki anali zaka zingati. He was not a baby. Sikuti anali kakhanda kabonda ayi. He carried the wood that would be burned for his own sacrifice. Ndeu koma chimene timaona chonena kuti Isaki uja ananyamula nkhuni zoti akaperekere nsembe, ndetu zoti zoti anali wakasinkhuka kakulu ndithu. This is a hint of something to come. Ndekuti akutionetsa ndithu kuti za chinthu china chake chimene amalosera zakutsogolo. When Jesus carried his own cross for his sacrifice, Zilinganiso Yesu ananyamulanso mtanda wake omwe oti akaperekedwe, Isaki ananyamula nkhuni zake zomwe zoti akachedwe nsembe. but Isaac did not know what was about to happen. Koma Isaki samadziwa kuti kodi nkhuni izi zikandiotcha ine ndiye mwero ayi. He sees a problem, Ndiye uja anaona kuti pali vuto nanga ananyamula nkhuni uzurani. and he asks his father a question. Ndi anatembenuka kwa bambo ake Abrahamu kufunsa funso Isaki uja. He said, "We have the fire and we have the wood, Ndi ananena kuti tili ndi moto, tili ndi nkhuni, but where is the lamb for the koma sacrifice?" anafunsa funso lakuti kodi nkhosa iti tikapereke ili kuti. He didn't know that he was supposed to be the Kulanda sacrifice. zoti iyeyo samadziwa kuti nkhosayo ndi iyeyo. And so he asked, "Where is the lamb?" Ndi anafunsa kuti nkhosayo ili kuti. The question that he asked Funso limene anafunsali and the answer that his father Abraham gave ndi yankho limene bambo ake Abrahamu anapereka. are so important in all of Scripture. Awa ndi mafunso lofunika kwambiri komanso yankho lofunika kwambiri kwa mawu a Mulungu. Where is the lamb for the sacrifice? Nkhosa ili kuti yoti tikapereke nsembe. Abraham said, "The Lord will provide himself a lamb. Ndi Abrahamu anamuwuza mwana wake kuti usade nkhawa, Ambuye atipatsa nkhosa yoti tikapereke The nsembe. Lord will provide." Ambuye atipatsa. Abraham built an altar of stones. Abrahamu uja anapanga guwa la nsembe lopangidwa ndi miyala. Study this in Genesis 22. Mukati muone buku la Genesis chapter 22, He intended to carry out this sacrifice. Abrahamu analokozeka ndithu kuti apereke nsembe pamene paja. He tied Isaac. Anamumanga mwana wake Isaki, He laid him on wood, anamutenga kumuyika pa nkhuni zimene ananyamula zija, and he stretched forth his hand holding the knife. ndipo anatenga mpeni kudzanja lake kuti aphe mwana wake uja. But we know how the story ends. Koma tonse tidziwa mmene nkhani yake inathera. We know that as he was about to make this sacrifice, Tikuone kuti pamene anali pang'ono kuti apereke nsembe ija, as he was about to kill his son, pamene anali pakuyandikira pang'ono kuti aphe mwana wake uja, there was a voice from heaven that spoke. mawu anachoka kumwamba kuyankhula kuti, It said, "Do not harm the lad. anamuwuza kuti usamupweteke mwana wako. Do the lad no harm." Akunena usamupweteke mwana wako, usamupangire choyipa ayi. This passage of scripture in Genesis 22 Nkhani imeneyi pa buku la Genesis chapter 22 is not only the first time the word love occurs in scripture, sipoyamba kokha kunena kuti mawu auti achikondi akunenedwa koyamba m'Baibulo ayi, it is the first time the word lamb occurs in scripture. komanso ndikoyambanso pamene mawu oti nkhosa akutchulidwa m'Baibulo. The first time it occurs in the New Testament
nthawi yoyamba mawu oti nkhosa unenedwanso m'chipangano chatsopano is in John 1 and verse 29. ndi buku la Yohane chapter 1 verse 29. When John the Baptist sees Jesus Yohane mbatizi atamuona Yesu akubwera potero, and he tells the people, ndi Yohane uja amauza anthu kuti "Behold the Lamb of God which taketh away the sin of the world." anayankhulanso kunena kuti taonani nkhosa iyo mwana wa Mulungu amene atenga machimo a onse pa dziko lapansi. And then again in John 1 and verse 36, Komanso pa buku la Yohane chapter 1 verse 36, when he sees Jesus walking, atamuona Yesu akubwera, he says, "Behold the Lamb." anamuwuzanso chimodzimodzi, taonani nkhosa mwana wa Mulungu. The last time the word lamb occurs in the Bible Nthawi yomaliza imene mawu oti nkhosa akutchulidwa m'Baibulo is in the book of Revelation, ndi buku la Chivumbulutso, where it occurs 27 times. ndi buku limenelo mawu oti amene anatchulidwamo ka 27 mu buku la Chivumbulutso. This is the theme of Jesus as the Lamb. Makamaka pamene amafuna kufotokoza zokhudza Yesu Khristu ngati nkhosayo. So let's ask Isaac's question. Tatiye nafenso tifunsefunso ngati la Isaki. Where is the Lamb? Kodi nkhosayo ili kuti? And let's look for God to provide the answer. Ndetiye titonenso kuti Mulungu atiwuza kuti chani yankho lake. Let's see how God did provide the Lamb. Tatiye titonenso nimene Mulungu anaperekera nkhosa imeneyi. We see this idea of the Lamb in Exodus chapter 12. Timaona makamaka maganizo amenewa m'buku la Exodo chapter 12. We preached this last night Tinakambapo izi usiku uja dzulo, about the very first Passover, pamene timaonapo makamaka za Pasika oyamba, when in order to be protected, kuti makamaka anthu aja atetezedwa na Israeli aja, as God passed through Egypt and destroyed all the firstborn, pamene Mulungu amadutsa mu Igupto muja kupha wina aliyense mwana woyamba, they had to take a lamb anayenera kutenga nkhosa ija kupha and sacrifice that lamb ndi kuyitenga nkhosa ijayo kuyipha ndithu idula pakhosi, and put the blood on the door, ndiyoti amayenera kutenganso magazi ake aja nkupaka pa chitseko and pawo, that blood on the doorpost and above the door. amayenera kupaka magazi aja pamwamba pa chitseko pawo. That blood of the lamb would protect them. Mwazi wa nkhosa ija ndimene umateteza kuti mngelo wa Mulungu akamabwera asawononge nyumba yanu. In 1 Corinthians chapter 5 and verse 7, Pawana Korinto chapter 5 verse 7, it says, "Even Christ our Passover amanena kuti ngakhale Yesu amene ali Pasika wathu is sacrificed for us." anaperekedwa chifukwa cha ife. Jesus is the lamb. Yesu ndiye nkhosa He is yathu. the lamb that God provided. Ndi nkhosa imene Mulungu anayipereka. In Isaiah chapter 53, Pa buku la Yesaya chapter 53, beginning in verse 3, kuyambira pa verse yake ya 3, there is a description there of what Jesus endured. pamene pakuti ufotokozerapo zokhudza Yesu Khristu zimene anakumana nazo. It says, "He is despised and rejected, Akunena kuti ananyozedwa komanso okanidwa, a man of sorrows ndi munthu amene anakumana ndi zokhumudwitsa zambiri, zodandaulitsa zambiri, and acquainted with grief. ndipo anali odzazidwa ndi chisoni. And we hid, as it were, our faces from him." Ndipo akunena kuti tikamamuona timakhala ngati anatipangira chinthu chimene chikhoza kutipangitsa ife kuti tibise nkhope yathu pamaso pa He Iye. was despised and we esteemed him not. Ndipo akunena kuti ananyozedwa ngakhale ife sitimamulemekeza moyenerera. Surely he hath borne our sorrows. Ndi zoona ndithu anatenga zowawa He zathu, carried our sorrows. ananyamula zowawa zathu zonse, Yet we did esteem him stricken of God, komabe tiyenera kuti tizindikire chofunika chani pamaso pa ife. smitten of God and afflicted. Anazunzika chifukwa cha Mulungu, makamaka chifukwa chofuna kupulumutsa ife. But he was wounded for our transgressions. Kuvutika kwa Yesu, anavutika chifukwa cha ife kuti makamaka He machimo was, akakhululukidwe. he was bruised for our iniquities. Makamaka anazikumana ndi zonse zija chifukwa chofuna kufera ife ndithu. The chastisement of our peace was upon Kuti him, makamaka tikhale ndi mtendere wabwino ndi Mulungu wathu, and with his stripes we are healed. makamaka pamene iye amazunzika ife timapeza mtendere. All we, like sheep, have gone astray. Ifeyo tili ngati nkhosa zoti zatayika, We have turned every one to his own way. aliyense watsatira kumene afuna kulondola kuyiwalanso za Mulungu, And the Lord hath laid on him the iniquity of us all. koma zimene anachita Mulungu tikutenga machimo athu kuwasiya kwa Iye. He was oppressed and afflicted, Yesu anazunzika chifukwa cha ife, yet he opened not his mouth. koma ngakhale amazunzika pamene pajapa sanayankhule zoyipayi. Listen to these words. Taonani zimene anayankhula koma. He is brought as a lamb to the slaughter, Anatengedwa ngati nkhosa yokaphedwa, and as a sheep before his shearers is dumb,
so he openeth not his mouth. sanayankhule zambiri monga mmene makhalira nkhosa yoti ikonzekera kuti kaphenye. How could Isaiah, Kodi Yesaya anadziwa bwanji zinthu? hundreds of years before Jesus was born, Patali zaka zambiri kuchokera pamene Yesaya anayankhula izi kukafika Yesu kubadwa. write a description of what Jesus was to endure? Koma zimene anayankhula ndendende zimene Yesu adzakumane nazo koma panali zaka zambiri. About Jesus going as a lamb to the slaughter. Kunena kuti Yesu adzabwera kuperekedwa ngati nkhosa. About the sheep who before his shearers is dumb, doesn't speak. Monga mmene makhalira nkhosa pakati pa anthu amene angayipereke kapena angayiphe. How could he write this with such precision? Angalembe bwanji zonsezi Yesaya ameneyi? How could he write it in such a way that we can recognize Jesus and identify him in these words? Pamawu amene Yesaya anayankhula nditu zinthu zimene zikutipatsa ndendende zokhudza Yesu Khristu. There is only one explanation. Njira ndi imodzi imene ingachitike kuti Yesaya adziwe zimene anayankhulazi. The Holy Spirit led him to write these words. Mzimu Woyera unamutsogolera kuti alembe mawu amenewa. These are inspired Ndi words. mawu amene Mulungu anawawuzira. There are many people who are trying to take away our faith in God's Word. Pala anthu ambiri amene afuna tione akuyesetsa ndithu kuti tisiye kukhulupirira Baibulo. They want to talk about contradictions in Scripture, Amafuna makamba zoti Baibulo apa ndi apa limatsutsana apa silili bwino apa izi zolakwika ambiri akunena choncho. but they can't show them to you Koma sunangakwanitsa kuonetsa kuti izi zolakwika izi zolakwika. because there are no contradictions in Scripture. Pa Baibulo mulibe motsutsana mulibe mozolakwika. They want to talk about the Bible just being the ideas of men, Amangofuna kulenga Baibulo ngohanga tani maganizo a anthu amene wasiza Mulungu izi. but they cannot explain how these prophets could write these things hundreds of years before they Koma happened. rangoganiza limene Yesaya analembera zokhudza Yesu koma panadutsa zaka zambiri kuti Yesu abadwe. Don't let anyone take away your faith in God's Word. Musalole kuti munthu akuchotseni chikhulupiriro chanu pa mawu a Mulungu. 2 Timothy 3 and verse 16. Pa buku la 2 Timoteo chapter 3 verse yake ya 16. All Scripture is given by inspiration of God. Mawu onse anaperekedwa ndipo anauziridwa ndi mphamvu ya Mulungu. It is God-breathed. Mulungu ndi amene anawawuza anthu akuti anenembe izi. And we need to have faith in those Ndipo Scriptures. tene okhala ndi chikhulupiriro m'mawu amenewa. Here in Isaiah 53, Pa Yesaya 53 imeneyi we see the lamb that God provided. tikuona nkhosa imene Mulungu anayipereka. When we see Jesus on the cross, Tikaona Yesu pa mtanda paja we see the lamb that God provided. tikuona nkhosa imene Mulungu anayipereka kuti tifere ife. And in Revelation chapter 5, Pa buku la Chivumbulutso chapter 5 beginning in verse 12, kuyambira pa verse yake ya 12 in heaven, akukamba zakumwamba in the throne room of God, kumene pali Mulungu pa mpando waufumu. it says, saying with a loud voice, Akunena amenepo ndi mawu okuwa okweza. worthy is the lamb that was slain Akunena kuti nkhosa imene inaperekedwa ndi yamtengo wapatali to receive power and riches and wisdom and strength and honor. kuonetsa kunena kuti nkhosa imene inaperekedwa ili ndi zinthu zofunikira kwambiri Yesu Khristu pa moyo wathu. And glory and blessing. Komanso tiyenera kulemekezeka nayo, komanso tiyenera kupeza nayo dalitso. And every creature which is in heaven China chilichonse pamene pa buku la Chivumbulutso chokhudza chilenso chile chili kumwamba, and on the earth chilenso chimene chili pa dziko lapansi, and under the earth, komanso kaya pali zina zimene zili pansi pa dziko lapasili, and such as are in the sea, kaya za m'madzi, and all that are in them, komanso china chilichonse chimene chili pa dziko pano. heard I saying, blessing and honor and glory and power Akuti china chilichonse chinavomekeza ulemerero woyenera pa Mulungu komanso mphamvu yake. be unto him that sitteth upon the throne, Kupereka ulemu kwa amene anakhala pa mpando wachifumuja. and unto the Lamb, Makamakaso kwa nkhosa imene inaperekedwa ija amene ali Yesu Khristu. forever and ever. Kuyambira kale nthawi zonse nthawi And the zonse. four beasts said, Amen. Akunena kuti zinyama folo zija zinameneza mawu onena kuti amen. And the 24 elders fell down and worshipped him Komanso onse amene ali pamenepo anagwada pansi nkupembedza nkhosa ija. that liveth forever and ever. Amene nkhosa ili yokhalitsa ya mpaka kale lonse. We see the Lamb in our salvation, Tikaona za chipulumutso chathu timaona nkhosa ndithu. in our redemption. Tikamaona za kupulumutsidwa kwathu In 1 Peter chapter 1, pa 1 Petro chapter 1 in verse 19, pa verse yake ya 19 Peter talks about Christ as a lamb without blemish and without spot. Petro anakamba za Yesu Khristu ngati kuti ndi nkhosa yopanda mawanga oyipa yoyera.
He says there we were not redeemed with corruptible things, ambafuna tiuza kuti ife sikuti tinapulumutsidwatu ndi nkhosa yakudayi such as silver and gold, monga mmene zimakhalira zinthu zina kazimaoneka zamtengo wapatali koma but with the precious blood of Christ, koma kuti tinapulumutsidwa ndi mwazi wa Yesu Khristu, that lamb that was perfect. nkhosa imene inali yangwiro. And verse 20 says there Pa verse yake ya 20 akunena kuti chani pa 1 Peter chapter 1 verse that 20. this lamb was foreordained before the foundation of the world. Akuti nkhosa imene Mulungu anazidziwa kale kuti olo dziko lisanakhazikike uyu adzatifera ndithu. Jesus Christ is the lamb, Yesu Khristu ndiye nkhosayo, the lamb that God provided for a sacrifice. nkhosa imene Mulungu anapereka kuti Remember- ifere ife. Remember in Genesis 22, Takumbukira ndi buku la Genesis chapter 22 when the voice spoke and said, "Do not harm the lad," pamene mawu aja anayankhula kunena kuti usamupweteke mwanayi. Abraham looked, Abrahamu anali ndi chidwi kuyang'ana kuti and there in a bush anamuzoti tayang'ana umo mutchiremo there was a ram that was caught. anapeza mmene mja munali nkhosa imene inakola mutchire muja, And Abraham took that ram ndipo anatenga nyama ija and sacrificed it instead of Isaac. anayipereka malo mwa Isaki. God had provided a sacrifice. Mulungu anapereka nkhosa imeneyo yotapereke. God had provided a substitute. Mulungu analopereka mlowa malo wa Isaki. Isaac was supposed to be sacrificed, Isaki amene yotaperekedwe, but God allowed a substitute to be sacrificed in his place. koma Mulungu analopereka mlowa malo kuti iperekedwe malo mwa Isaki. This is the story of Jesus the Lamb, Iyi ndi nkhani ya Yesu ngati nkhosa imene anaperekedwa. because we deserve to die, Mudziwa kuti ndife amene timenera kufa chifukwa cha machimo. because all have sinned and come short of the glory of Chifukwa ife God, amene tinachimwa ndithu. because you are a sinner, Inu ndinochimwa, because I am a ine sinner. ndinochimwa. We deserve death. Timayenera kuti tife ndife anu The ake. wages of sin is death, Tikudziwa kale kuti mphotho ya uchimo ndifa. but the gift of God is eternal life through Koma Jesus mphatso ya Christ Mulungu our Lord. yaulere ndi moyo osatha mwa Yesu Khristu. We deserve that death, Timayenera kuti tife tokha ndithu. but God provided a substitute. Koma Mulungu anapereka mlowa malo wathu. When Jesus was sacrificed, Pamene Yesu anaperekedwa, when he was laid on that wood, pamene anaperekedwa kukhomedwa pa mtanda paja, and the soldiers took the nails and the hammer, pamene asilikali amatenga misomali ija kumamukhoma, there was no voice that spoke from heaven. mudziwa kuti panalibepo mawu amene anayankhula kuchoka kumwamba pamene Yesu amaperekedwa. Remember the voice from heaven in Genesis 22. Mukumbukira Isaki, Abrahamu afuna kupereka Isaki, mawu anachoka kumwamba amuwuza kuti asaperekedwe Isaki. Do no harm to the lad. Anamuwuza kuti mwanayi usamupweteke. There was no voice when Jesus was Koma sacrificed. pamene Yesu amaperekedwa ngati nsembe, panakhala chiyere mawu sanachoke kumwambayi. Even when he cried out, my God, why hast thou forsaken me?" Ngakhale Yesu amalira pa mtanda paja kuti Mulungu wanga, mwandisiyiranji ine. There was no voice that spoke and said, "Stop this." Panalibepo mawu amene anayankhulidwa kuti siyani basi musampereke ngati za Isaki zijayi. Because Jesus was the substitute. Panalibepo mawu ifoti Yesu ndi amene anali mlowa malo wathu ndithu amene aperekedwe basi. He was the lamb that was sacrificed so that we didn't have to die. Anali nkhosa imene operekedwa ndithu kuti ife tisafe. This is a demonstration for us Iyi ndi chionetsero kwa ife of how grace and faith work together. kuti kodi chifundo komanso chikhulupiriro chimagwira ntchito bwanji. Ephesians chapter 2 verses 8 and 9. Pa Efeso chapter 2 verse 8 and 9, For by grace are you saved through faith, timauzidwa ndithu kuti timapulumutsidwa ndithu inde mwa chikhulupiriro, and that not of yourselves. osati chifukwa cha ife chikhulupiriro chathucho ayi. It is the gift of God, Timapulumutsidwa chifukwa choti ngakhale ndi chikhulupiriro koma Mulungu anatipatsa ife not of works, lest any man should boast. sikuti ife tizileta ine ndapulumutsidwa foti ndine wangwiro ine ayi. Everyone who was ever saved Aliyense amene anapulumutsidwa amene adzapulumutsidwe in the patriarchal age, nthawi ya makolo, in the Mosaic age, nthawi ya chilamulo cha Mose, in this Christian age, komanso nthawi ino ya chikhirisitu, was saved by grace through faith. timapulumutsidwa chifukwa cha chisomo komanso chikhulupiriro. It is the only way a man can be Ndi saved. njira yokhayo imene ife tingapulumutsidwire.
And it is not of works, sizonera lumapulumutsidwa fayoti ine ndenayesetsa chikhristu apa ndenayesetsa ndimayenera ndipulumuke basi. there is no good work that I can do that earns salvation. Sikuti tingapange zinthu za mtengo wapatali patokha kuti tikapulumuke ayi. Salvation is the gift of God. Chipulumutso ndi mphamvu imene inapatsidwa fa Yesu anatifera ife. But grace is God's part. Koma tidziwe tikakamba za chisomo ndi mbali ya Mulungu. Faith is man's part. Tikakamba za chikhulupiriro ndi mbali ya munthu. For by grace are you saved through faith. N'chifukwa chake ife timapulumutsidwa mwa chisomo komanso mwa chikhulupiriro. Not a dead faith, Osati chikhulupiriro chakufa ayi. alive, working, obedient Koma faith. ndi chikhulupiriro cha moyo chogwira ntchito. James chapter 2, Tikabwera pa buku la Yakobo chapter 2, beginning in verse 21, kuyambira pa verse yake ya 21, tells us again the story of Abraham and Isaac. amatiwuzanso nkhani ya Abrahamu ndi Isaki. Was not Abraham our father justified by works Amanena kuti bambo athu tate wathu Abrahamu sanaoneke olungama chifukwa cha chikhulupiriro when he had offered Isaac his son upon the altar? pamene anapereka mwana wake Isaki ngati nsembe pa guwa lansembe lija? Seest thou how faith wrought with his works, Tate tioneni makamaka chikhulupiriro chake ndi ntchito zake imene zinagwirira ntchito. and by works was faith made perfect. Iyeyo pa chifukwa cha ntchito yake imene anachita inaonetsa chikhulupiriro chake. And the scripture was fulfilled, which says, Ndipo mawu a Mulungu anakwaniritsidwa amene amanena kuti Abraham believed God, Abrahamu anakhulupirira Mulungu and it was counted to him for righteousness. ndipo kwa iyeyo anatengedwa olungama And he was called the friend of God. ndipo anatchulidwanso kuti mnzake wa Mulungu. You see then how that by works a man is justified, Tikuona ndithu kuti mwa ntchito zathu munthu amatha kuyesedwa olungama ngati onetsa chikhulupiriro. and not by faith only. Koma osati mwa chikhulupiriro mokhayi. That is not saying that we can earn our salvation by our works. Sizikutanthauza kuti popeza ukakhala ndi ntchito zabwino ndi woyenera ndithu ukapulumuka ayi. But when our faith is an obedient faith, Koma tizindikire kuti ngati chikhulupiriro chathu chili chomvera mawu a Mulungu, then we can receive the blessings through God's grace. tikapanga chikhulupiriro chathu molingana ndi mawu a Mulungu tidzatha kulandira chisomo cha Mulungu. Verse 25 in James 2 Pa buku la Yakobo chapter 2 verse 25 says, likewise also was not Rahab the harlot justified by works, anaperekaponso chitsanzo cha Lahabu kuti Lahabu sanaoneke olungama chifukwa cha ntchito zake when she had received the messengers and sent them out another way. makamaka pamene analandira azondi aja ndikuwadzeretsa njira ina kwa apulumutsi. For as the body without the spirit is dead, Monganso akutiuza kunena kuti thupi lopanda mzimu lakufa, so faith without works is dead also. chimodzimodzinso chikhulupiriro chopanda ntchito ndi chakufa. God's grace is toward all men. Tidziwe kuti chisomo cha Mulungu, God is not willing that any should perish, Mulungu safuna kuti munthu wina ake adzawonongeke ayi, but that all should come to koma kuti repentance. onse abwere pakulapa. This means that God wants you to be saved. Kutanthauza kuti Mulungu afuna inuyo mupulumuke basi. There is not one person here that God wants to be lost. Palibe polo munthu mmodzi amene Mulungu amafuna kuti akalandike ayi. God's grace is toward all men, Koma Mulungu amafuna kuti munthu wina aliyense akalandire but chisomo we chake. must receive the blessings of that grace Tiyenera kulandira mdalitso wa chisomo cha Mulungu through our faithful obedience. makamaka pokhala chikhulupiriro chochita kanthu kapena cha ntchito. Where is the lamb in your life? Kodi m'moyo mwanumu nkhosa yanu ili kuti? Have you found the blessings that are there in the sacrifice that Jesus made for you? Kodi imfa ya Yesu ndiyokupindulirani motani inu lero? Has his blood washed your sins away? Kodi mwazi wake ukutsuka machimo anu? Have you in faith obeyed the things that he has commanded? Kodi mwa chikhulupiriro chanu mwatha kukhala anthu omvera mawu a Mulungu? Jesus said Yesu ananena kuti in John 8 and verse 24, pa buku la Yohane chapter 8 verse 24, if you believe not that I am he, akunena kuti ngati simukhulupirira kuti ine ndine, ye shall die in your sins. mudzafa m'machimo anu. He said in Mark 16 and verse 16, Pa buku la Marko chapter 16 verse 16 anayankhulanso mawu kuti he that believeth and is baptized shall be saved. aliyense amene akhulupirira nabatizidwa adzapulumutsidwa. So have you believed in that lamb? Kodi munakhulupirira mwa Yesu Khristu nkhosa amene anaperekedwa? Have you believed in him as Lord, Kodi munakhulupirira mwa Yesu Khristu ngati mpulumutsi wathu? as the Son of God? Kodi ngati mwana wa Mulungu?
Have you repented of your sins? kodi munachilapa inu machimo anu? Jesus said, I tell you, nay, but except ye repent, ye shall all likewise Yesu perish. ananena kuti pokhapokha mulape papobi mudzawonongeka nonse. And Jesus said that we must confess our faith. Komanso Yesu ananena kuti tiyenera kuvomekeza machimo athu. In Matthew chapter 10. Pa buku la Mateyu chapter 10. And Paul said in Romans chapter 10, Paulo anakambaponso buku la Roma chapter 10. that if thou shalt confess with thy mouth the Lord Jesus, Ali mukavomekeza pakamwa pano kuti Yesu ndi Ambuye. and shalt believe in thine heart that God hath raised him from the Komanso dead, mukakhulupirira mumtima mwanu kuti anaukitsidwa kwa akufa, thou shalt be saved. akuti mudzapulumutsidwa. For with the heart man believeth unto righteousness, Kuchokera mumtima munthu amakhulupirira ti choonadi, and with the mouth confession is made unto salvation. pakamwa panu kuvomekeza kumachitika kumene umatibweretsera ife chipulumutso. Jesus commanded people to be baptized. Yesu analamula anthu kuti tizibatizidwa. He that believeth and is baptized shall be Aliyense amene saved. akhulupirira anabatizidwa adzapulumutsidwa. Peter said in Acts 2 and verse 38, Pa buku la Machitidwe chapter 2 verse 38, Petro anayankhula mawu. repent and be baptized every one of you Lavani ndipo mubatizidwe aliyense wa inu in the name of Jesus Christ mu dzina la Yesu Khristu. for the remission of sins, Makamaka kuchotsa machimo and anu. ye shall receive the gift of the Holy Ghost. Ndipo mudzalandira mphatso ya Mzimu Woyera. Have you been baptized into Jesus? Kodi munabatizidwa mwa Yesu Khristu amene ali nkhosa yathu imene anatifera? There are a great number that have come to be baptized Pala during anthu this ambiri meeting. amene abwera kuyimirira kufuna kubatizika pa msonkhano. But maybe there are more who need to come. Ndikupe kuti mwinanso alipo bena amene angafunebe kubwera kuti apulumutsidwe basi. The time is running out. Mudziwe kuti nthawi ikutha ndithu. This meeting will soon be over. Msonkhano uno pompano utha. Of course, you do not have to be baptized at a meeting. Sizikutanthauza kuti ndati munthu ukhala m'maganizo kuti basi kobatizika ku msonkhano kokha tutero ka. You can obey the gospel anytime. Nthawi iliyonse akhoza kumva ndithu mawu a Mulungu kubatizika nthawi iliyonse. But what you can't do Koma chimene simungachite, is say, I'm going to do it tomorrow, mistake yayikulu kapena kulakwa kwakulu kwakuti usanene kuti dzabatizidwa mawa. because you don't know if you have tomorrow. Palibe amene angadziwe kuti mawa likhalapo pano kapena mawa mufika. Perhaps you need to come confessing sin. Mwina nthawi yabwino ndi yalero ndithu kwa inu. Confess your faults one to another and pray for one another, Tivomekeze machimo athu wina ndi zake ndipo tipemphererane wina ndi zake. that ye may be healed. Kuti makamaka tikathe The kuchiziwa. effectual fervent prayer of a righteous man availeth much. Timadziwa kuti pemphero la wangwiro limamveka kwambiri pamaso pa Mulungu. As we get ready to sing this invitation Pamene song, tikukonzekera kuti timve nyimbo ya mayitanidwe, I want you to think about this lamb. ndikufuna muganizire za nkhosa amene tayiphunzirapo. I want you to think about the ram that God provided as a substitute in Genesis 22. Tangoganizani za nkhosa amene inaperekedwa m'buku la Genesis chapter 22 m'malo mwa Isaki. And think about Jesus the lamb, Ndinaganizaninso ni Yesu ngati nkhosa yathu. dying on the cross for your sins. Kutifera ife pa mtanda pathu chifukwa cha machimo athu. Don't you want to come to him? Simuona kuti chinthu chonse kubwera kwa Yesu amene. Don't you want his sacrifice to mean something to you and to your soul? Kodi simuona kuti imfa yake iyenera ikhale tanthauzo kwa ife ku moyo wathu wauzimu. We're inviting you to come. Kotero tikuwita nani kuti tayonani imfa Yesu ikhale yakufunika kwa ife. We're asking you to stand as we get ready to sing this song. Ndikupemphani kuti tiyimirire tipemphe wa nyimbo kuti timve nyimbo ya mayitanidwe. And if you need to come now. Ngati mungafuna omwera bwerani kuno. Abale tikuyima uku, alongo tikuyima uku. Tiyeni tiyimirireni pamene tikufuna timve nyimbo yathu ya mayitanidwe.